Ang mga babae, baw. Ang mga babae, mapagpadangat yan. Seryoso yan. Kaya pag-abot sa relasyon, dai mo dapat yang kawatan. Ta ang mga babae, totoo yan magpadangat. Mayo yan halong pagkakawat. Ta ang mga babae, totoo ang namamati kayan. Bakong arog kang mga lalaki na panagpadangat, padangat lang. Eyo, pinapamati ta. Pinapamati ta na padangat ta, pero pag nakulgan kita, bakong arog kang babae. Pag nakulgan ang babae, grabe talaga. Grabe ang hibi, grabe ang pahirat, grabe ang konsensya. Pero pag kitang lalaki ang naghihibi, ang mga babae mayong pakiaram. Pero okay lang yan, ta naintindihan ta babae sinda. Pero dai gabos na bagay, dai gabos na aldaw, dai gabos na oras, babae ang iintindihon ta. Dapat patas. Kaya ang mga babae dapat dai tigkukulgan. Dai kinakawatan, sineseryoso yan, nirerespeto yan. Kaya kamong mga babae kamo, pag magkaiwal kamo kan bata nindo, ayuson nindo. Dai nindo pagpahaloyon. Dai nindo pagpahaloyon na magkaiwal kamo, ta aram mo na mapapadumanan ka yan. Break. Dai simbag ang break na yan pag magkaiwal kamo. Kaya kamong mga babae, pag magkaiwal kamo kan bata nindo, tapos sinusuyo na kamo, saro lang masasabi ko. Babaan nindo ang pride nindo. Dai nindo pagparalangkawan. Grabe kaya ang pride nindo, mga babae. Halangkawon na maray, dai mi maabot. Pag magsusuyo kami, tinutuyo kamo. Pag sinusuyo mi kamo, grabe ang pasali. Lalong nagpapasali, lalong naglalala. Naku, kamo mga babae kaya, grabe kamo. Gusto nindo kamo lang pirmi susuyuhon. Gusto nindo pirmi kamo lalambingon. Pero pag kaming lalaki, dai nindo yan magibo. Pag kami nagtampo, dai kamo makasuyo. Pag kami nagtampo, ma kamong ginigibo, kami pa ang masuyo. Wow, ha? Bandang huri, kami pa ang masuri. Maski aram nindo, kamo may kasalan, pero kami mga lalaki man sana ang masuri. Kaya kamo mga babae kamo, babaan nindo ang pride nindo. Ta dai mi naman maabot. Ayun daw, habo ko na. Okay, bye. Ang mga babae, baw. Ang mga babae, mapagpadangat yan. Seryoso yan. Kaya pag-abot sa relasyon, dai mo dapat yang kawatan. Ta ang mga babae, totoo yan magpadangat. Mayo yan halong pagkakawat. Ta ang mga babae, totoo ang namamati kayan. Bakong arog kang mga lalaki na panagpadangat, padangat lang. Eyo, pinapamati ta. Pinapamati ta na padangat ta, pero pag nakulgan kita, bakong arog kang babae. Pag nakulgan ang babae, grabe talaga. Grabe ang hibi, grabe ang pahirat, grabe ang konsensya.